¿Esto llaman fusil? Es un palo con agujero, se ríe el oficial con la gorra ladeada, tirando de la barba de un recluta español que no le mira a los ojos. A su espalda, la columna extranjera reluce. Botas enceradas, bayonetas afiladas como dientes de lobo, tambores marcando un paso insolente por la calle estrecha. Son campesinos borrachos con navajas, dice alguien a caballo, y las carcajadas caminan por los muros encalados como un eco que humilla. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. En el quicio de una puerta, una mujer enrolla trapos en un botellín con aceite y azufre. Los hombres miden el tiempo con la respiración contenida. Los nudillos blancos. Las manos ásperas sosteniendo madera vieja que vale más que el acero recién pulido. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Al otro lado del muro, España no hablaba, se ajustaba los cordones. Una escopeta vieja, un tubo feo atornillado a un fusil de caza, una cuerda tensada entre dos balcones. Olía a grasa rancia y a madera humedecida por la madrugada. El más joven aprieta el gatillo con los labios mordidos, cuenta pasos como si rezara. En la cocina, el agua hierve sin prisa, el metal canta un hilo sordo. Sobre la mesa, cartuchos envueltos en papel de periódico y una imagen descolorida clavada con un cuchillo. Nadie tiembla hacia atrás. Si hay temblor, es hacia adelante. Cuando oigas el tambor, no dispares al tambor, dice el viejo. Dispara al que manda. El aire sabe a yeso molido. A la vuelta de la esquina, un burro con las ancas prietas empuja un carro cruzado, clavado con cuñas, con sacos de piedras. Se cierra la trampa sin grito. Llevaban meses diciendo que España se iba a doblar. Venían de ganar en otro continente y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo, ni estas calles que se vuelven contra el que entra sin permiso. El oficial francés, tan seguro, besaba el reloj de bolsillo y calculaba cuántos minutos tardaría en atravesar el pueblo. El inglés de uniforme azul marino hablaba de disciplina y de banderas que ordenan obediencia con solo ondear. El europeo altivo olía a colonia cara y a cuero nuevo. Aquí, en cambio, el cuero huele a animal y a lluvia. A la señal convenida, que no fue voz sino un portazo, España se recogió el pelo, se bajó la visera del sombrero y apretó dientes. De los altillos sacaron pólvora vieja, del taller una lima, del campo el silencio. La calle, que parecía puente, se convirtió en pozo, y al fondo del pozo, humo. El choque no empezó con un cañonazo, empezó con una arcilla que cayó desde un tejado, reventando en polvo las narices. Un tambor se atragantó con su propio redoble y la formación se torció como una cinta mojada. Las primeras descargas españolas no fueron bonitas. Balas gordas, perdigones, clavos, todo mezclado dentro de bocas que escupían fuego y humo espeso que quemaba los ojos. En los zaguanes, sombras con boinas apuntaban a la hebilla de bronce, al cuello sin pañuelo, al que gritaba órdenes. Cuando intentaron abrirse, el carro cruzado tembló como una puerta cerrada con rabia. Los caballos resbalaron en grava suelta y el oficial dejó de llamarlos campesinos. «Avance, avance», ordenó, pero la palabra se le quebró en la garganta porque el pasillo ahora era un laberinto con uñas. Los balcones escupían tejas, las cuerdas tajeaban monturas. España no empujó, apretó. Un trompeta quiso ordenar una carga y encontró que la bocina pesaba como un yunque, ahogada por el humo. La caballería, que había venido a desfilar, clavó hierro en una maraña de arpones fabricados con picos de trillar. Un niño tiró un puñado de arena a los ojos del primer casco, y el animal se fue de lado contra la pared, arrancando cal y dejando un trazo de herradura en el yeso. «Abajo», dijo una voz de hermana,
y una olla de agua hirviente dibujó un mapa sobre la piedra sin necesidad de sangre. Un sargento extranjero se santiguó escondido, sin que nadie le viera. Llamó a su corneta, no respondió. «¡Refuerzos!», gritó con la garganta como papel de lija. Ya no se oía risa, solo el metal cargándose y los susurros castellanos que decían «ahora». Los pasos medidos, sin prisa. La calle, que era recta, se curvó. Las ventanas se abrieron como párpados que despiertan tarde. Disparos secos, sin floritura, a 3 metros. El humo picaba la lengua y sabía a clavo. Las manos, que parecían torpes, colocaron alambres en los tobillos de quien pretendía subir. La pólvora vieja no falló. El gatillo crujía como rama, y cada tirón era una frase completa. «No pasarás». Un sacerdote con sotana remangada repartía botellines con mecha, y una anciana, bajita, cargaba a su modo. Piedras en su delantal, puntería vieja. En la confusión, el invasor quiso desplegar bandera y la tela se enredó en una reja. Tiraron, y la reja no cedió. Por el hueco de una puerta, una bota española empujó duro. Afuera, entre vítores contenidos, el enemigo dejó caer sus fanfarronadas, junto con cascos y rapé. En los patios, el agua sabía a hierro. Los perros dejaron de ladrar, escuchaban. El oficial, que empezó riendo, ahora tenía un hilo de sangre seco en el labio, pero no era herida. Era la saliva cortada por los gritos. «Refuerzos, ahora», dijo, y la palabra «ahora» sonó a súplica, no a orden. Mientras escribían un mensaje torpe, con manos que temblaban por el humo y no por el valor, en el campanario, alguien tocó una campana con golpes espaciados. Cada golpe era una cuenta atrás al revés. El mensajero, un joven pálido, montó y tropezó con la cuerda tendida a la altura del pecho. Cayó sin heroísmo ni música, y su caballo huyó mordiendo el aire. Un vecino recogió la carta del suelo. No necesitó leerla para entender. Pedían auxilio donde antes habían prometido desfiles. España, mientras tanto, siguió apretando como un torno. No gritaron victoria. Masticaron silencio. Cuando por fin abrieron una salida rompiendo barriles a culatazos, el humo les devolvió la cara tiznada, sin insignias brillantes. Escaparon arrastrando botas que ya no sonaban al unísono. En el solar quedó tirado un sable con empuñadura bonita, y alguien lo usó para abrir una caja de clavos. Esa tarde, el viento cambió y trajo olor a cuero mojado y a tomillo pisado. Una bandera extranjera quedó hecha jirones en el ángulo de un balcón, mecida por una cuerda que parecía sonreír. «No retrocedieron», dijo un hombre sin darse importancia. «No retrocedimos», corrigió otro. Ese día entendieron que España no se arrodilla. Lo entendieron con la voz rota, llamando a refuerzos que no llegaban a tiempo, que cuando llegaron encontraron un pueblo despierto, puertas reforzadas con vigas, ojos que no se cerraron ni de día ni de noche. Nadie soltó la bandera. En la costa del norte, un capitán inglés miró la muralla y se rió. «Son mujeres y viejos, esto no es guerra», dijo desde la borda, oliendo a sal y a madera barnizada. Sus marineros, con dientes marcados por el viaje, contaban monedas antes de tenerlas. Creían que la ciudad era un cofre abierto. No sabían que el aire de ese puerto muerde. Lo que tomaron por descuido era una boca cerrada con llave. Esa sonrisa les iba a costar remos, y más de uno volvería al barco con el ojo vidrioso de quien no entiende su propia derrota. Las lanchas tocaron agua, y la espuma olía a alquitrán. En el paseo, los pasos de los que venían sonaron huecos. Arriba, sobre piedra y cal, una figura recogió un mosquete heredado y juró sin alzar la voz. La respuesta no fue trompeta, fue un grito de hogar. «Quien tenga honra, que me siga». No era discurso, era costumbre. Las manos femeninas apretaron mechas. Los hombres mayores revisaron las piedras del malecón.
Se fijaron maderas con cuerdas trenzadas a partir de redes. Un cañón en el baluarte tragó cadenas, trozos de hierro, lo que hubiera, y los ojos que lo servían miraban el horizonte sin parpadear. El viento traía espuma y arrastraba el olor de pescado viejo pegado a los tablones. Cuando la primera escalera rascó la piedra, abajo sonó un chapoteo largo. Caían hombres y también caían sus certezas. La ciudad no fue espectadora, fue garfio. Las palabras inglesas se volvieron más cortas, y donde dijeron rápido, escucharon tarde. La muralla, al final, parecía más alta. No hubo milagros, hubo puntería y ganas. Desde una ventana se disparó a la mano que sostenía la bandera enemiga, y la tela cayó como cae un telón cuando se termina la farsa. En el muelle, una cuerda enganchó una lancha y la dejó girando como juguete torpe, mientras desde arriba llovían pedruscos redondos que olían a mar. Los cascos extranjeros se abollaron como latas contra el granito. Entre relámpagos de pólvora, un nombre quedó escrito en la piedra, no por adorno, sino por servicio. Los invasores, que venían a recoger gloria, recolectaron órdenes confusas. Reembarque. Pero el mar no obedece al miedo. Subieron como pudieron, con las manos heladas, y al contar los que faltaban, pidieron techo de madera y más hombres, con la voz rota por la sal y por el susto. España, en la muralla, permaneció. No era un episodio aislado. Por el Ebro, otro oficial de botas impecables despreció las casas de barro. «Esto no aguanta un cañonazo», dijo, golpeando con el bastón la pared de una iglesia. Nadie en su tienda dijo lo contrario, porque la vanidad manda callar a los listos. Creían que adelante no había más que polvo, pero el polvo de esa ciudad se pega a la lengua y al pensamiento. Lo que llamaron debilidad era resistencia con raíces. Esa seguridad se iba a agrietar a golpes de arcabuz y de campana. Dentro, los que parecían vencidos cavaron, hicieron pasillos donde solo había patios, giraron cañones por dentro de casas, clavaron maderos que olían a savia, prepararon tablas con puntas, aberturas que miraban a la calle como ojos de gato. Tuvieron miedo, sí, pero no lo usaron para correr, lo usaron para apuntar mejor. La calle se convirtió en trinchera sin nombre. Un patio con pozo fue una enfermería, una cocina un polvorín, un portal, un matadero de ilusiones, sin necesidad de mostrar carne. Los invasores entraron con trompa alta y salieron con la barbilla baja, los uniformes hechos jirones de polvo y humo. Cada esquina hablaba en castellano, más cerca. En las azoteas, manos morenas apretaban cuerdas para levantar barricadas que crecían como plantas en una noche. El enemigo, que contaba minutos, empezó a contar pérdidas. Llamaron a ingenieros, a artilleros, a todo lo que tuviera nombre solemne. Pidieron refuerzos golpeando mesas, pero las mesas vibraron con los cañonazos que venían de los patios, imposibles de acallar. El hambre rozó las bocas de los españoles, pero no las abrió para pedir clemencia. Aguardaron con el estómago vacío y la espalda llena de piedra. Más al este, en una garganta montañosa, los mapas decían que el camino era recto. Un coronel extranjero miró la ladera pelada y dijo: «Ni una compañía puede detenernos aquí». Bajo sus botas de cuero fino, la grava crujió como aviso. En el collado, unos hombres con chaquetas de paño, miqueletes, apretaron las correas de los zurrones. Un tambor viejo marcó un latido que no servía para desfilar, servía para esperar. El viento olía a resina y a humo húmedo. No había cañones, pero sí paredes de piedra seca, levantadas por manos pacientes. Las balas de plomo, barnizadas por el sudor, se alinearon sobre un sombrero. Cuando el enemigo asomó, grande, confiado, escuchó primero un silencio. Luego, un tronar que rebotó en la roca
como si la montaña respondiera. El valle se llenó de ecos. Cada tiro bajaba la cabeza de un soberbio. La columna se retorció buscando cobertura donde no la había, porque la cobertura la tenían los que conocían el suelo por haberlo sembrado. Los caballos se encabritaron con el olor a pólvora cruda, con los chasquidos de ramaje que delataban sombras invisibles. «Refuerzos», gimió un ayudante, y su voz sonó débil en el aire limpio. El coronel mandó avanzar otra vez, pero cada paso fue caro como deuda mala. En las rocas, las manos no temblaban por frialdad, temblaban por contenerse. Esperaban ver el blanco del ojo antes de disparar, porque la pólvora era poca, pero la voluntad era una mina sin fondo. Al caer la tarde, los invasores dejaron botas marcadas de apresuramiento. España bajó a recoger esquirlas. Cerca de un río con agua marrón de lluvia, también se prometieron paso fácil. «A esa gente se la asusta con un cañonazo», dijo el teniente, mirando un puente como quien mira un mueble. El puente olía a madera vieja y a hierro oxidado. Al otro lado, hombres de cara ceniza, con capas pardas, se apostaron entre pretiles. La humedad mordía rodillas y dedos, pero no soltaron armas. Un tambor golpeó con dedos, sin baquetas, un ritmo bajo, casi debajo del pecho. Un cura alzó una cruz astillada que manchaba las manos con astillas. No había espectáculo, había determinación. Cuando intentaron poner pie en la madera, una nube de humo les cerró los ojos. Recibieron plomo y ladrillo, palanqueta y oración, todo en el mismo idioma. El agua devolvió voces rotas. «Apoyos, necesitamos apoyos», gritó desde la orilla el oficial que antes había prometido cruzar antes del mediodía. La corriente se llevó su promesa y trajo de vuelta el olor de la pólvora mojada. Los que venían detrás dudaron, y esa duda hizo más ruido que cualquier tiro. Cada crujido de tabla les pareció un presagio de caída. Las banderas, pesadas por la humedad, quedaron pegadas al asta como si tuvieran vergüenza de ondear. El avance se convirtió en poda, cortándose a sí mismo. Cuando al fin retrocedieron, no dejaron una retirada noble. Dejaron huellas de resbalón, botas que patinaron en barro, voces que tropezaron con la palabra refuerzos, como quien tropieza con su propia lengua. España, quieta, volvió a cargar. Más al sur, con calor que mareaba, otro general sacó un pañuelo perfumado y dijo: «Una carga y caerán, no tienen disciplina». El sol rebotó en sus charreteras como un espejo. No sabía que la disciplina también puede ser de hambre y paciencia. En los cortijos se alistaron los que no se habían alistado nunca. Ataron pólvora con hilo de esparto, escondieron caballos detrás de paredes falsas, probaron cuchillos con madera para no perder filo. Las mujeres llenaron sacos de arena, los niños callaron cuando tocaba callar, que también es una forma de pelear. Las noches olían a aceite y a tierra caliente. En los caminos, sonidos bajos, látigos, pasos envueltos en trapo. Cuando la columna apareció, entre olivos, el aire ya estaba preñado de planes. Una descarga llegó desde tan cerca que no hizo eco, solo un golpe seco que se quedó en las costillas. Los uniformes bonitos recogieron polvo, sudor y tropezones. Buscaron formar, pero el terreno no era de ellos. Donde creían ver una llanura había surcos, piedras malintencionadas, sombras de árbol que ocultaban hombres con el ojo arrugado del que mira claro. Refuerzos, otra vez. Llegaron, y no bastaron. El enemigo empezó a hablar menos y a respirar más. Hicieron llamar a la artillería y encontraron que los caminos eran mordidos por zanjas recién abiertas. Los cañones se clavaron y el sudor les mojó la espalda por primera vez sin vergüenza. Al caer la tarde, cuando por fin pudieron retirarse sin mirar atrás, dejaron atrás también la soberbia,
como quien abandona una carga demasiado pesada. Hubo ciudades sitiadas donde los invasores prometieron hambre rápida. Se rendirán antes que sus perros, dijeron, oliendo la grasa de sus propias raciones. Dentro, España contuvo el hambre clavando dientes a una corteza y apretando los ojos para no gastar lágrimas. Los hospitales olían a vinagre y a paja nueva. Los patios eran altares al silencio. Nadie pidió compasión. Nadie entregó la llave. Se cosieron zapatos con hilo de vela. Se molió grano que parecía piedra, y cada día de resistencia fue una bofetada lenta al calendario del enemigo. Las bombas abrieron huecos, que se cerraron con puertas viejas, camas desarmadas, maderas que crujían pidiendo más. En el campamento de fuera, apuntaron cifras en un cuaderno, y las cifras no obedecieron al reloj. En los montes, la guerra no tenía desfile. El invasor subía con prisa y bajaba con prisa. España respiraba en las cunetas, en las sendas de cabras, en las sombras de los pinos que olían a resina caliente. Las escopetas escupían desde detrás de un tronco, y el que disparaba cambiaba de sitio antes de que el humo terminara de escribir su señal. Sin disciplina, decían, pero la disciplina era no dejar rastro. Fue apagar brasas con tierra. Fue destapar la boca para beber sin que se oyera el trago. Bajaron al amanecer a cortar correos, a liberar prisioneros en un golpe que parecía levantarse del suelo como una bandada. Cada ataque era una nota que decía al enemigo, «No te quedas». A esa música, el invasor contestó con la misma palabra gastada, «refuerzos». En un puerto del sur, otro capitán extranjero se burló de las baterías viejas. «Esas troneras son museo», bromeó, enseñando dientes blancos. La brisa olía a sal y a pólvora dormida. Las piezas, de bronce verde, parecían viejas, sí, pero solo por fuera. Una dotación de marineros de tierra, con manos curtidas por remos y redes, acarició las cureñas como se acaricia un animal que te conoce. El oficial español comprobó mechas, limpió ceniza como si estuviera limpiando memoria. Nadie alzó la voz. Alzar la voz es gastar aire. Cuando las velas enemigas se acercaron, el primer disparo no buscó hundir, buscó recordar. Reventó en el sitio justo donde se juntan orgullo y casco. El agua escupió tabla. El capitán extranjero dejó de reír, bajó el catalejo y puso cara de no comprender por qué dolía tanto. La segunda salva fue más baja. Traía dentro piedras pasando por balas. Los invasores pensaron en números. Intentaron medir el daño, pero el daño medía honor. Los botes zozobraron con más hombres de los que podían, y las cuerdas, tensas, cortaron manos como si fueran pan. Refuerzos, refuerzos, hicieron señales de banderas que nadie quiso leer. Los marineros que venían a cantar victoria cantaron otra cosa, el crujido de la madera que cede. Desde la batería, los artilleros olían el azufre en la garganta y sabían que quedaban mechas de sobra. Ajustaron miras con ojo de carpintero, no de académico. Cada tiro bajó el tono de voz en la cubierta enemiga. España, detrás del parapeto, no buscó gloria, buscó seguir en pie, y lo consiguió con humo y latidos. En una ciudad del interior, la autoridad ocupante juró que el toque de queda iba a domesticar la calle. «Nadie saldrá sin permiso», dijo el comisario con acento de fuera, levantando un edicto que olía a tinta fresca y soberbia vieja. Los balcones cerraron postigos, pero no cerraron oídos. Las linternas se cubrieron con pañuelos. Las llaves giraron hacia adentro, menos una, la de la bodega donde esperaba la pólvora en sacos de arpillera. Una chavala pequeña hizo de enlace pasando como sombra. Los pasos de botas ajenas sonaron fuertes, seguros. Por debajo de esa música, otra, la del cuchicheo, la del metal que se acuesta en la mano, la de la madera que pide ser clavada donde hay hueco.
Cuando quisieron registrar, encontraron silencio, y el silencio era emboscada. Abrieron un portal con culatazo, y detrás había otro portal. Golpearon y golpearon, y la casa respondió con humo por debajo de la puerta. Un candil dejó caer aceite y surgió un incendio que no pedía permiso. En la escalera, alguien dejó caer un saco de arena que ahogó los pasos como se ahoga un grito. Buscaron una salida y solo había escaleras que subían a la nada. «Refuerzos», dijo el jefe de la patrulla, y por primera vez no sonó como palabra de mando, sonó como confesión. Cuando llegaron los otros, la calle ya era otra. Los españoles habían movido un mueble, habían cambiado una puerta de sitio. La ciudad se volvió laberinto, y el invasor entendió que no se manda en un laberinto con reglas de cuartel. También hubo campos abiertos donde prometieron barrer. «Los romperemos en la primera descarga», dijo un mayor extranjero mirando filas con desprecio. Las milicias, desparejas, con sombreros distintos, parecían fotografía borrosa para el ojo altivo. Al empezar, las rodillas temblaron, sí, pero temblaron hacia adelante. Un silencio breve, luego el estampido que tapona el oído, el olor a cerilla, el retroceso de un arma vieja que pega en el hombro como hermano mayor. Los caballos enemigos avanzaron con crines brillantes y se encontraron con una línea que no era bonita, pero era verdad. El polvo subió en nubes espesas. A través de ese velo se vio caer el gesto soberbio. Gritaron por apoyos, y los apoyos se perdieron en su propio polvo. España apretó dientes y no bajó el fusil, aunque pesara como una piedra mojada. Cada historia tiene su puente roto, su calle cerrada, su noche que no vio amanecer para el que vino sobrado. En el surco de cada campo quedó la marca de una bota extranjera que ya no pisó con tanta seguridad. En cada pueblo, alguien guardó un trozo de uniforme enemigo como trapo para limpiar herramientas. En cada ciudad, una campana sonó de un modo nuevo y nadie volvió a oírla como antes. La palabra refuerzos pasó de ser orden a ser lamento. Prometieron someter España, y España les hizo pedir refuerzos con la voz rota. Lo supieron al tocar la puerta y encontrarse con pared. Lo aprendieron en el olor de la pólvora que no se quiso ir de los patios. Lo escribieron, sin querer, con su retirada descompuesta. Y aquí quedó claro, sin alzar la voz: aquí no entra gratis nadie.